Ma nagu nimetan ka ennast ikkagi introvertseks inimeseks, aga nagu selles mõttes, et alguses nagu oli ikkagi väga raske nagu minna, vaatad see objekti juht seal väga nagu tegemist täis, nii raske on nagu minna küsima, nii et tegelikult ongi see, et praktikant nagu peab küsima, küsima, küsima. Tere tulemas kuulema Võti tuleviku 2024 podcasti. Minu nimi on Rene Nääs. Ja mina olen Kasper. Aga enne kui läheme tänasesse külaliste juurde, Kaspar, tahaksid õits rääkida, mis me siin podcastis üldse teeme? Meeleldi. Ja siin podcastis tulevad siis meiega rääkima erinevad ettevõtted, keda on võimalik näha Võti tuleviku karjääriüritusel, mis toimub siis 5. märtsist kuni 15. märtsini. Suur aitäh, Kaspar. Aga ilma pikema jututa läheme tänasesse külaliste juurde, siis meie külalisteks on täna firma Nobe. Tere tulemas podcasti. Tere. Aga enne kui läheme selliste tähtsate teemade juurde, siis küsiks võib-olla tutvustage paari sõnaga meie armsa tudengile, mis firma on see Nobe? Nobe on üks äge ehituse peatöövõttu firma, et pakume siis nii-öelda tellijatele võtmed kätte teenust, tellija tuleb, et tahaks maja ehitada, olgu see kortermaja, büroomaja, ma ei tea, laut. Mis veel, laut. Tuulikute vundamendid. Tuulikute vundamendid, eks siis meie need valmis ehitame enda, ütleme, Nobe kunagi kasvas välja üldse betoonitöödest, et olime samamoodi jalduvõtjad, enne kui peaduvõtjateks saime ja siimaani on veel betoonitööde osakond alles ja teeme, ütleme, 30 mees seal umbes meil ehitustööli see on ja teeme ikkagi betoonitööid ka veel. Aga ja selles mõttes Nobe, tüüke äge nooruslik ettevõte. Ja lisaks siis peatöövõtule ehitusele tegeleme ka eelarvestamise, projekteerimisega, mis meil veel on. Ja Soomes, Eestis ehitame põhiliselt, Soomes on mõned objektid, Läti, Leetu oleme ehitanud, on ju. Okei, okay, jah. Ja ühesõnaga, et see nagu aina nagu laieneb ka väljas pole Eestit ühesõnaga rohkem. Ja ütleme see... Lätis, Leedus, Soomes, jah, nagu siin mainiti ja hetkel Rootsis oleme teinud ja hetkel nagu hoiame neid piire, ei saa välistada, et ka laiemaks lähme, et selles suhtes, et avatud meelega lähme. Jah, kas saaksite rääkida natuke lähemalt siis enda, mida siis teie teete selle ettevõttes täpsemalt? Minu igapäeva töö on, ütleme, nimetus on siis peatöövõtu müügijuht, ja ongi siuke väike müügitiim on meil 7 inimest, noh, kui väike ta nüüd enam on ja ütleme seal siis eelarvete kontroll, tellijatega suhtlemised ja nii-öelda lõpuks see objekt siis endale ettevõttesse sisse tuua. Aga eks minu teekond algas ka tegelikult platsi pealt, kus ma nii-öelda alguses läksin platsi peale, olin objekti insener, objekti juht ja siis mingi hetk tehti pakkumine, et näed, meil on eelarvestajat vaja, et siis sai umbes 4 aastat tagasi äkki ja nüüd ma olen kontoris olnud, et siis alguses tegin eelarvestuse tööd ja nüüd vaikselt nii-öelda müügi juhtimise tööd. Okei, aga mitu aastat siis umbes küsin siis täpsemalt, et mitu aastat teil kavade tööloat olnud Nobes siis? Nobes, kus juures jah, Võti tulevikust Nobe nii-öelda silma jäi ja siis see pidi olema 2017, 2018 ma lõpetasin ja 2024 praegu, et 2017 ma olin muidugi poole kohaga, et kooli kõrvalt ja siis oli päris palju muid asju ja 2017 alates. Okei, suht pikk aeg siis. Ja mina olen objekti insener, töötan igapäevaselt objekti peal. Objektid on hästi vahendusrikas, mingi päev tegeled dokumentatsiooniga, mingi päev tööohutusega, ehitustööde juhtimisega, alduvõtjate koolitamisega. Ja mis ma olen Nobes olnud nüüd 3 aastat ja 4 jookseb. Ja nagu ma aru saan, siis te mõlemad olete ju tulnud TalTechist. Jaa. Siit samast. Just. Jep.
Alumnid, võiks öelda. Alumnid ütlema nende kohta. Aga okei. Okei, suuke hea tutvustus on tehtud. Küsime natuke selliseid küsimusi, et suukse tudengile, praegu sulle siis tudengile huvitavat juttu, et ühesõnaga praegune noor tudeng, kes tuleb ilmselt võtmele, siis ta tahaks praktika kohta. Kas seal on töötatud välja mingisugune ka praktikasüsteem, näiteks Nobes või kuidas sa näiteks värvate endale inimesi nagu tööle? On teil mingi taimu sellest? Tulevadki praktikandid enamasti suveks, ehk siis minu teada võtti tuleviku kaudu ongi tulnud väga mitmed praktikandid, aga minu teada on ka meil kodulehel siis võimalik ennast siis registreerida kuidagi, et kandideerida siis praktikandi kohale. Jah, ei selles suhtes kindlasti kui tudeng tunneb, et ta tahab ja on jaksu kooli kõrvalt nagu mingid lisatööd teha, et siis me oleme igati nõus valmis võtma ja tutvustama platse meeskonda, kuidas üldse see platsi elu käib, miks mitte kontoris, et selles suhtes meil jah kodulehel on olemas, Angelika on meie personalijuht ja võib julgelt ühendust võtta ja kindlasti ka võtti tuleviku raames oleme väljas ja seal tulge julgelt ligi. Jah. Nii et seal on ikkagi, siis tunneks praktikale, et ka pärast seda on võimalik siis ka näiteks tööle jääda edasi. Absoluutselt, absoluutselt, et kui koostöö klappib ja mõlemal on huvi, et selles mõttes igati teretulnud ja Nobe kindlasti on nagu, ma arvan, teistest ehitusettevõtetest nagu kindlasti nagu erilisem see, et hästi palju meil siiks koosüritusi toimub enne, et igasugused peod, just saime uue kontori valmis Alma Toominga, see äri hoones ja seppise 7, et seal ongi kohe terrassi avamise pidu, terrassi lõpetamise pidu, et selles mõttes nagu party hard, et ja igasugused väljasõidud, mis meil Nobes on nagu traditsiooniks saanud, et on siis kas mingisugune suusamaraton kuskil välismaal või lihtsalt ütleme sõike väljasõid koos terve Nobe meeskonnaga, et ma ütleks, et see ei ole Eestis tavapärane ehitusfirma, nagu me Nobes nagu lähtume, et mul just üks sõber käis ka seda kontorit vaatamas, uut kontorit, et siis nagu algus, kas sa oled mingi IT-ettevõttes või mis ettevõttes on, et tundus nagu selles mõttes nagu üli äge, mis ongi tegelikult äge, et tänapäeval saab ka ehitusettevõtet nagu niimoodi pidada, et sa teed nii-öelda personalil ja meeskonnal nagu panustad nendesse. Mm-hmm. Nii et kui on siis praktikant näiteks tuleb, siis ta võetakse ikkagi nagu täielikult omaks, et nagu mis siis oleks nagu tema input või mida praktikant siis nagu teha saab praktikal? Kindlasti alguses saab väga palju tutvuda, et oleneb ka, et kui mina olin samamoodi, ma läksin Nobesse, ma vaatasin, et ma pole kunagi ehitusplatsi, mis siin kiiver, okei, ma panen kiiver peha. Ma alguses jalutasin lihtsalt ehitusobjektile sisse, nagu mul pole pesti, siis lõpuks objekti juht helistab, kuule, et tule siit soojakust ikkagi läbi, et nagu teeme need esialgsed asjad selgeks, et täpselt samamoodi, et mina olen ka seal kunagi olnud selles staadiumis ja eks see ongi juba see kogemus, et sa näed seda kõrvalt ja sa näed, mismoodi nagu see plats toimib ja mul selle mõttes läks ka hästi ja ütleme, me üritamegi nendel praktikantidele nagu nii-öelda panustades. Muidugi hästi tihti on see, et kuulda, et sa lähed küll platsile ja kellegil ei ole aega suga tegeleda tegelikult. Et minul läks ka selles mõttes väga hästi, et mul oli konkreetne objekti insener kõrval, kes näitas näpuga, nüüd teeme seda, et sul peab olema nagu alati inimene, kes on sulle toeks sellel algusteekonna. Nagu mentor ja sellega. Täpselt. Ja mul oli täpselt samamoodi, et objekti juht oli olemas, tutvustas mulle objekti. Mind muidugi sõidutati objektile, et ei lasta tuitama, kui ma olen siis viidi otse soojakusse. Õpiti eelmisest korrast. Ja mis oli äge, oli see, et kohe antigi ülesanne, et mis mul anti 2-meetrine latt kätte ja saadeti nagu seinu latti. Ma vaatan, kas kipseinad on sirged. Et jah, kohe pandi midagi tegema.
see on hea, see on väga hea. Jaa, mulle endale tundub, see on nii kuidagi, kuidas nüüd öelda, wholesome on see, et nagu inimesed on nagu, nagu üks suur pere teeva koostööd, mentorite süsteem, kõik suksed asjad, et see on nagu minu arvates hästi äge. Aga ma arvan, räägime võibolla sellest, et oletame nüüd praktikant, oletame talle väga meeldib nobes, tal on hea olla seal. Millised võimalused on tal nagu edasi seal karjääri redelil nagu tõusta, et räägime, noh, algus sa loomulikult on praktikant, sa näed uurid on ja objektide ringi, aga on teil mingid sellist, et kuidas näiteks, kuidas valitakse näiteks mingisugused järgmised projektijuhid välja või selliseid inimesi, oskate seda kuidagi kommenteerida äkki? Ma nagu enda näitest võibolla tookski selle, et okei, no, kui ma nobega liitusin, siis ta oli nagu kaks korda väiksem kui praegu võibolla, aga võibolla enda näites tookskin see, et ma jõudsin olla, ütleme, 3 kuud äkki ühel suurel objektil, täpselt see sama, et kõigepealt tutvusin, juba tegin seal teisel kuul võibolla mingid lihtsamad ülesandeid juba ja ütleme, 3. või 4. kuul siis sisuliselt visati nagu kalatundmatusse vette natuke, et pandi juba projektijuhiga ühte objekti nagu tegema, justki nagu objektijuhi rollis juba, et tegelikult see ongi see, et kus sa nagu just kui ujud välja enne ja kus sul on piisavalt nagu suudlikust ja tahtlikust nagu okei, algus on raske ja sul peab olema see projektijuht, kes suga nagu tegeleb ka, aga selles mõttes nagu seda arenemisruumi nagu võitame seda kus karjääri nagu redeli ronimist on nagu ma arvan, selles ettevõttes nagu oma jagu, et või noh, ütleme, head tingimused on loodud selleks, et nagu lähtudes nagu enda kogemustest. Et, plus see kindlasti, et kui sa alustad objektile, et siis ei pea tingimata objektile jääma, et Jaan on sellest väga hea näide. Absoluutselt, jah. Et siis oli, heitsin objektijuhina selle nii-öelda hoone valmis, siis oli äkki Pipedrive'i maja, Telia maja kõrval, seal oli, see oli mu viimane projekt ja seal ja siis pärast seda kutsuti siis siin kontorisse, et siis oligi jälle keskkonnavahetus ja võtsin vastu ja nüüd selles mõttes siin ma olen, et väga rahul jällegi, et Jumapõnav. Ma olen alati mõelnud, et tead, sa kõnnid niimoodi, kõnnid tänaval ja siis vaatad, et noh, näed, see on minu reht. Jah, see on võibolla alguses, lõpuks on neid nii palju lihtsalt. Või siis sa mõtled seda, et seal on see garantii asi. No eks see ehituses on paratamata see, et pärast pead garantii asjadega tegelema. Absoluutselt. Okei. Küsiks võibolla sellist küsimust, et me küsime suht igal pool seda, et milline on selline nii-öelda perfect, nii-öelda see praktikant või see kõige nagu, millised näiteks iseloomujooned võiks tal nagu olla või mis tema on nii-öelda ühe hea töötaja omadused nagu võiks olla? Julge peale hakkamine. Kindlasti huvi on kõige tähtsam, ma arvan. Kindlasti see julgus, jah, et vastutust võtta võibolla. Ja küsimusi küsida. Et mis, jah, ma nagu nimetan ka ennast ikkagi introvertseks inimeseks, aga nagu selles mõttes, et alguses nagu oli ikkagi väga raske nagu minna, vaatad see objektijuht seal väga nagu tegemist täis ja raske on nagu minna küsima, nii et tegelikult ongi see, et praktikant nagu peab küsima nagu, et ja kindlasti nagu sihikindlus. Seda võiks olla praktikandil. Kas teil on muidu, kui siis inimene taab praktikale tulla ja tuleb teiega rääkima, et kas siis ta peab mingi testi läbima või on lihtsalt mingisugune interviu, et milline see vastuvõtmise osa täpselt on? Ausalt öeldes ei oska kommenteerida seda, pole personali juhiga seda läbi rääkinud, aga ma arvan, et ega seal kindlasti mingi vestlus ja üritame aru saada, mis inimesega tegu on, et selles mõttes, et ei tasu võibolla liiga nagu pingsalt sinna vestlusele tulla. Aga minu ajal oli niimoodi, et panin ennast siin võtti tuleviku, panin nime kirja ja siis äkki nädal hiljem helistati ja kutsuti vestlusele ja siis käisin vestlusele ära ja nagu tavaline tööinterviu põhimõtteliselt. Jah, sisuliselt küll. Okay. Saab oma natuke
töökogemuseta CV näidata. Aga noh, see on oluline, selles mõttes on see oluline, et sul see initsiatiiv ikkagi on või säilib. Vaata, et kui sul see initsiatiiv on olemas, siis ma arvan, et kõik on võimalik tõesti siin töömaailmas. Okei, aga ütleme nii, et meil oli siis nagu tee firma poolt, me võtsime siis sellise selle ühe küsimuse või teema, millest me nagu võiks rohkem süvitsi nagu rääkida, et teie pakutud siis teema on, et kuidas tulla toime kooli ja tööeluga nii, et mõlema rollis edukas olla. Minu arvates väga aktuaalne teema, sest nagu tudengid käivad tööl, nad käivad koolis, nad tahavad kooli ära lõpetada, aga noh, samas peaks ka nagu raha teenima, et oletame, et on tudengil on raske näiteks, tuleb tööle, tal on sessi aeg, ja tal on nagu raske aeg, et ei saa nagu väga tööl käia tal, kuigi ta on lubanud, et ma tahan tööl käia ja panustada firmasse. Kui vastu tulee, kui näiteks olete selle tudengile, kellel on nagu võib niimoodi paus võib nagu raske aeg tulla ja kuidas te nagu, mis te arvate umbes? Eks sellest ollakse nagu täiesti teadlikud ka, et on eksami perioodid ja võib-olla lihtsalt sellest natukene ette teatada, rääkida oma ülemusega, et kuule, et mul tulebki selline perioodi, et olengi vähem siin ja minul oli see nagu hästi lihtne. Tuldi igat pidi vastu, et kui ma pidin ära minema mingit eksamit tegema, et siis keegi kätte ette ei pannud ja meil oli isegi niimoodi mingi perioodi, et meil oli hästi suur objekt ja praktikante ja noh, ütleme siis nagu inimesi, kes käisid koolis ja tööl samal ajal, oli mingi 4 või 5 tükki kokku ja siis printisemegi suure nagu nii-öelda tunniplaani või siukse ühise tunniplaani välja, et millal kedagi objektil ei ole ja siis nagu selle järgi oligi lihtsam nagu orienteeruda. Okay, et meil just siia tulles meil lõppes just Nobe nii-öelda infopäev, mis on korraldatud nii-öelda meie enda töötajatele, siis seal juhatuse liige ütles ka, et lõpetage koolid ära, pange see prioriteetseks ja tulge tagasi. Et nagu selles mõttes, et me ikkagi nagu toetame seda, et kool saaks tehtud, et ei jääks nagu venima. Et selles mõttes ma ise olen, jah, ütleme pärast 3. aastat ma läksin kaitseväkke, siis oligi mul sama, et ma mõtlesin, 4. aastal ma tööle veel ei lähe, et ma kõigepealt pärast seda aastat kaitseväes siis elan sisse ja siis 4. aasta lõpus äkki lõpuks läksin nagu samasse Nobesse ja siis mõtlen, kuhu ma jõutuga jõuda tahtsin, aga läks kiirest kokku. Ühesõnaga, nagu ma aru saan siis, et peale selle tuleks vastu, siis kui on vaja võtta pikem paus, et okei, stopp, mul on praegu vaja kooli lõpetada ja no ma ei tea, lõputöö, mis iganes ja et siis hiljem pärast seda ma tulen tagasi ja see on nagu mida varem seda nagu teada on, et seda varem seda saame nagu reageerida ja ütleme nagu arvestada sellega, et ikka on võimalik. Ja minul oli veel näiteks niimoodi, et mingid päevad, kui mul ei õnnestunud tööle minna, siis ma võtsin endale näiteks mahtude arvutamise päevadeks, kus mul oli läpakas olemas ja sa saadki teha nagu mingit kaugtööd, et kui tingimata on vaja midagi teha, et siuksed võimalused on ka. Ja kaugtöö, vau. Okei, jah. Ajutiselt, ajutine kaugtöö. No platsil on seda kaugtöö ikkagi kui objekti juht on platsil, siis insener saab seda teha, aga jah, vastupidi on natuke. Jah, jah. Äkki kunagi selle uue Apple selle nendaga, see on brillidega, VR, VR the world. Okei, no sobib. Aga nagu ma aru saan, siis Jaan, sina oled nagu kontoris praegu tööl ja noh, kui meil juba siin kauge tööst nagu juttu tuli, et kas sul näiteks on võimalus praegu Nobes kaug tööd nagu teha näiteks mingi neti veebi vahendusel, et või pigem... Jah, on võimalus, aga ma nagu ise ikkagi eelistan kontoris tööd teha, et mul seal, ütleme, kui see pandeemia peale tuli enne 20. aastal, siis mina olin ka esimene, kes läks kontorisse, et nagu inimesi seal nagu ei ole, et siis ma läksin sinna nagu eraldatuna nii-öelda ja töötasin sealt. Aga ma ise kuidagi eelistan jah, kontoris olla. On võimalus antud küll ja täitsa saab hakkama, aga ütleme, see
vahetu kontakt, see suhtlus, ütleme, see on nagu ikkagi kontoris nagu parem. Okei, selles mõttes küll, see pandeemia pani kõigile suht suure laksu vist. Nagu. Jaa, aga see samas näitab nagu, et noh, väga paljud võibolla jäiki kodukontoris enne pärast seda, et võibolla mitte ainult ehitus valdkonnas enne, et see nagu samas nagu õpetas ka enne, et näed, niimoodi on ka võimalik tööd teha ikkagi kodukontorist. Mõnele sobib, minule pigem eelistan nagu kontoris koha peal töödatu. Okay, võibolla seal kodus on nii palju segajaid ka, et siis nagu vaatad, okei, kitarra on seal seina peal, no okei, mängime natuke. No, omas kogemus võin ka rääkida, et seal kodus ikka vist nagu seal nii palju segavaid faktoreid ja see on tõesti hea. Vahepeal, mis ma jätan kooliaeg oli selline, et üritasid õppida, aga lõpuks fookus kodus ikkagi seal kirjanduse tunnis ära, et ikkagi ei jõudnud kuulata enam. Aga... No mul oli see lahendus, et kitar oli no voodi kõrval, et ma ei pidanud voodis ka veel tulema, siis kui seda arvitele jõudnud. Okei. See mõttes küll, et kirjame siit, kus me siit alla kirjame. Väga hea. Okei, veel üks suuke fun fact küsimus. Et Nobe, et kas seal on, mitu hoonetel näiteks Eesti tasandil on, et kas on teil üks kindel see suur kontor ja siis on nagu vaata need objektid on ja või on teil näiteks Tartus Pärnus kuskil mujal ka neid Nobe kontoreid? Ütleme, me põhikontor ja ütleme, ainuke kontor on ikkagi Tallinnas, mis ongi seal Alma Toominga ärihoones lennujaama kõrval, aga me nii-öelda, noh ütleme, me nagu ei oma seda, me rendime samamoodi seda enne. Aga aga ehitsubekte on meil ikkagi üle Eesti, meil Tartus on Laatres, mis on kuskil Võruma kandis üldse objektid, et selles mõttes, et ikkagi üle Eesti on meil objektid laiali, ehitsubektid. Et seal, kus objekt on, seal siis ise ka viibid nagu momentaalselt siis? Noh, ütleme, objekti juht üldiselt peab olema platsi peal igapäevaselt. Aga jah, platsidel on ka siis sellised kontorsoojakud ja sellised pisikesed nunnud. Eks jah. Ma ise olen ka vist kunagi ehitusel niimoodi mustalt tööl, siis oli seal need soojakud olid küll. Ja. Aga küsiks võibolla siis see, et noh, nagu mainisid, üle Eesti on teil neid objekte ja asju, et aga... Kas teil nagu, minu arvates on nagu suht mõistlik lahendus see, et kui sul ongi näiteks seal kuskil Võrus on see objekt on ja et siis, et võtta siis mingid seal piirkonnas nagu see projekti juht, sest ma ei kujutaks ise ette küll, et ma sõidan Tallinnast Võrru iga päev niimoodi, et... Ei, absoluutselt, see meil ongi mingid inimesed näiteks, kes on Tartumalt pärit on ja Tartus on võibolla korterid olemas on ja... Et eks me nagu eelistame ja paneme neid inimesi ikkagi võimalikult nagu optimaalselt paika, et kõigil oleks hea. Ja meil üks objekti juht on näiteks Paidest pärit, et ongi keskel Eestis ja noh, tal on nagu see haarde ulatus nagu suurem. Ta käib igas suunas. Jah, ta käib nagu igas suunas. Et just Tallinnas objekt lõppes ja nüüd hakkab Tartu poole sõitma. Eesti. Ja. Aga ma ütleks, et kõige rohkem ikkagi on Harjuma nagu ümbruses meil neid objekte hetkel vähemalt, et selles suhtes. Kas me räägime siis nagu Tallinna, ma mõtlen nagu äärelinna osas või räägime nagu, noh näiteks seal vist, ma arvan, ehitustööd nagu tegelikult iga kord nagu, ma arvan, et ehitatakse juurde nagu, et Tallinn kogu aeg tegelikult suureneb, et... Jah, no ütleme, mõtleski Harjumaa võibolla, et kõik kiilid seal sakud võibolla, noh ütleme... Okei, aga ma arvan, et noh, varsti hakkame meil see episood nagu lõppema, et teeme sellise rahuliku jutu, et tere mainisite seda, et teil on nagu Nobega hästi palju neid nagu selliseid, neid nii-öelda üritusi, mis ise teete igasugused, need terassipeod ja lõpupeod ja mis kõik need on. Ja, tahate võibolla jagada mingisugust huvitavat sellist lugu, mis näiteks... mis teil hiljuti oli, et mingi, milline see välja nägi? Ma arvan, et kõige parem näide on meil see Austria reis hiljutistest. See oli väga. Detailid. Ja kaua me olime seal neli ööd või kolm ööd? Kolm-neli ööd umbes, jah. Nädala lõpu väljasõit oli siis Austriasse eelmine suve algus. Ja juunis käisime. Esimene juuni, mis läksime.
Ja läksime siit Tallinnast, maandusime Saksamaal ja siis läksime bussiga edasi ja mis oli Krallerhofi hotell, kus me ööbisime või? Hästi jah. Mõnus hotell ja siis olid nagu igapäev mingisugused tegevused planeeritud, et mountain biking oli see. Jah, mountain biking, ütleme, kui tavaliselt lähed kuskile suusatama ja sõidad mäest alla, lähed kondliga üles, et siis vastupidiselt suvel siis sõidad rattaga sealt alla samamoodi. Et minule täitsa esimene kogemus väga äge ja läheks teist korda veel, et selles mõttes. Ja mis me seal veel tegime, raftinguga sõitsime. Näiteks oli ka siuke vähe kiire voolulisem jõgi, väga kogenud instruktor. Struktor oli paadis, kes ütles, et nüüd tõmmake siit ja nüüd tõmmake sealt. Et noh, selles mõttes võibolla pärast video pealt vaatad, et sa sõidad mingi üli aeglaselt seal. Aga see koha peal seal nagu tundus nagu, noh, väga äge selles. Ja ekstreemne isegi kohat, et mingi hetk nagu kaaslane lendas mulle peale. Et noh, tegelikult selles mõttes oli nagu päris ekstreemne see ikkagi, aga ei selles mõttes äge. Ma ei tea, mis tegemusi me veel tegime. Ziplining oli ka. Ziplining oli ka, jah. Et riputati kuidagi niimoodi nägu alas pidi ja siis saadeti mööda zipline alla. Panid mäest alla ja mina kardan kõrgust ja ma tegin selle ära. Et selles mõttes ületas jällegi ja väga äge. Ja kindlasti ei puudunud sellelt reisilt ka nagu siuksed nobelikud peod. Et sai ka pidu panna. Et selles mõttes väga äge. Aga just või pärast, et kui te käitegi siis ma ei tea välismaal, et või üldse tegelikult ringi, et kas te siis nagu vaatate ehitise ja mõtlete nagu, ah, sellel on see valest ja kuidas see kriitik, ma arvan, et mõtlen huvitav, et kui see kogu näedki maju erinevaid või mingid asjad nagu, et see on nagu viltu või see pisa, see torn on loodiga siin midagi. Nagu võibolla see visuaalselt võibolla mitte, aga võibolla nagu tehniliselt lahendust, et kuidas mingi asi on nagu lahendatud, et kuskil on mingi hoone konsooli peal näiteks ongi siuke alt on tühi post ei ole, et kuidas see nagu lahendatud, et võibolla siuke nagu erialast nagu lähtuvalt ikkagi jääb pilk peale ja nagu mul abikaasa teeb kogu aeg nalja, et näe kraana, et kus me lähme enne, et selles mõttes. Ja kui näiteks mina olen Eestis, abikaasa on kuskil väljas, siis ta saadab, või noh, ütleme välismaal, siis ta saadab kraanadest pilte mulle enne, et ikka oma vaheline nali, aga ei ikka jääb silm peale, et ma ei tea, kuidas sul. Ma seal Austrias vaatasin huviga seda arhitektuuri, neil on nagu siuksed puidust mingid hästi ägedad, siuksed nagu kaunistused ja nagu need eramajad kõik olid minu arust nii ilusti, olidki nagu mingid piirded olid, kuidas ma seletan, sa tead täpselt, mis ma mõtlen, aga ma ei saa hakkama sellega praegu. Väga ilusad majad olid. Ja sõnaga, hoopis teine kui Eestis, et oli näha, et on nagu suur raha alla pandud seal nendele dekoratsioonidele. Ja stiil ja kultuur ja kõik, eks nad erinevad ole seal erinevates maailma osades. Minu arvates, ma arvan, et siin me võime vaikselt otsa siis kokku tõmmata, et aitäh Nova, väga huvitavad lood olid ja ma arvan, et tudengile ka siukest paar huvitavat juttu siit kõlama ilmselt jäi, aga kallis tudeng, kui sulle tundub, et Nobe võiks olla sinu nagu see ideaalne firma, vähem mulle jäi küll see mulje, sest teed tööd, objektid, kontoritöö, samuti saad reisida erineva peod selles mõttes, töö ja kõik on tasakaalus, minu arvates väga, väga hea firma. Sporti teeme ka ikkagi palju tegelikult, et suusatamas oleme käinud, matkama lähme nüüd Mont Blancile ja rattaga oleme sõitnud, Ironmani tegelikult päris palju teinud. Nii individuaalselt kui ka meeskonnaga, olemegi Nobes meeskonna kokku pannud, et selles mõttes igati on tudengid oodatud. Ega selles mõttes, noh, sport ka veel, no mida veel elult tahta, ma ütleks nagu at this point. Aga kui jäi sulle siis nagu mulle, et võiks Nobe sinu firma olla, siis mina kandideeri, proovi, do it for the plot ja proovige, äkki leiad oma unistuste töökoha. Nii et see on vist minu poolt kõik. Aitäh! Aitäh! Aitäh kutsumast! Aitäh.